Mi guayna ta gaymei lau thuan. Galatimei 1 tuang 6 khou kumna hylou e: Nangniw ta kawloumeipu ta nangniw guayna asat makmei dakna khou rui mpatlouna baihmei gaychamv laalou dat bammei khang tei ai ngak e. Chulou rey kanmei gaychamv tei hamhna, baihmei gaychamv tingkauh baanchara rui puni, kakhou rui puni, hamh mi thei meic baihmei rui puni, dinc guang pwkhou khat sini lwmlou rio twna Paul rui Galatimei nunc ta kabey kan e. Paul rui kakhymlou kaluai dat dat bammei hei gaengmei nai e. Kalingmei gaychamv, Khrista tuang taanv ta amuhlouna, taanv gaymei khou rui ringh bam thu laatow nina de, twna Galatimei nunc rui lwmlou kahow thau khwan e. Paap kuaklou khang rui taanvloumei taanv, Jisu theilouna ringcthau datmei pary hei kalingmei gaychamv kiu e. Mi hei rav ndauh bam khang kadaw gaymei le thau aniw khang tiilou the. Paap tuang manamei khou rui duak nimei thu Jisu na rui de twmei gaychamv ling hei sa ndauh nina e. Mi latchiam rui kalingmei gaychamv, kuakloumei tiilou khang rui Jisu theiloumei, phuploumei khatni ringcthau datmei pary hei aniw rav ndauh ngam khang katiulou diu o. Maan gaymei tingmik sw diu twna mathiuna ta duan gay kadi e. Thuanc ku the.